Grøvin, har likam Jesusar varð lagt, er tóm. Tríggjar dagar eftir krossfestingina reis hann upp frá deyðum. Hann livir. Hann ynskir at koma inn í lív títt. Hann segði sjálvur: Eg eri uppreisnin og lívið. Tann, sum trýr á meg, skal liva, um hann so doyr. Næstan 2000 ár eru nú farin, síðan Jesus reis upp. Hann livir enn í dag, og hann hevur stóra ávirkan á heimin. Kendir menn eru komnir og farnir gjøgnum skiftandi øldir. Valdsharrar, vísindamenn og gudfrøðingar koma og fara. Men Jesus livir í dag. Hann er eitt eindømi. Hansara líki finst ikki. Føðing hansara var eindømi. Hann var borin í heim av eini moyggj. Lív hansara var eitt eindømi. Hann livdi sítt lív her á fold uttan at gera nakra synd, og hann gjørdi størri undurverk enn nakar annar, sum livað hevur. Boðskapur hansara er eindømi. Teimum, ið vilja taka ímóti, bjóðar hann kærleika, fyrigeving og nýtt lív. Tann, ið tekur við boðskapinum, fær nýtt lívsinnihald og nýggja vón. Deyði hansara á krossinum var eindømi. Fyri 2000 árum síðani sendi Gud son sín, Jesus Kristus, at verða ofraðan fyri allar syndir heimsins. Hann doyði fyri teg. Uppreisn hansara var eitt eindømi. Tríggjar dagar eftir at hann doyði, hendi størsta undur í søguni. Jesus reis upp aftur. Hansara føðing, lív, deyði og uppreisn. Hetta prógvar alt samalt, at Jesus er tann, hann segði seg vera, Son Guds og Frelsara heimsins. Hesin sami Jesus livir í dag. Hann ynskir at koma inn í lív títt, geva tær fyrigeving syndanna og eitt ríkt lív. Hoyr orð hansara. Komið til mín, øll tit, sum strevast og hava tungt at bera, og eg skal geva tykkum hvílu. Eg eri vegurin, sannleikin og lívið. Eingin kemur til Faðirin uttan við mær. Bíblian sigur: Øll hava syndað og vantað Guds heiður. Hon sigur eisini: Løn syndarinnar er deyði, men náðigáva Guds er ævigt lív í Kristi Jesusi. Tá Jesus doyði, tók hann tína skuld á seg. Nú er hann til reiðar at koma inn í títt lív. Hygg, eg standi við dyrnar og banki. Um onkur hoyrir rødd mína og letur upp, skal eg koma inn til hansara. Skalt tú uppliva hansara kærleika og fáa ævigt lív, mást tú góðtaka hann sum Guds offur fyri tína synd og við trúgv bjóða honum inn í lív títt. Er hetta tað, tú vilt, kanst tú í álvara biðja eina bøn, og hann vil koma inn í lív títt. Tú kanst til dømis biðja soleiðis: Harri Jesus, mær tørvar teg. Takk, at tú doyði fyri syndir mínar. Eg opni dyrnar fyri tær og taki ímóti tær sum frelsara. Stýr tú lívi mínum og ger meg til tann, tú vilt hava meg at vera. Amen. Um henda bøn svarar til tað, tú veruliga ynskir, bið hana so nú, júst har sum tú ert. Tak upp aftur innantanna eftir meg. Harri Jesus, mær tørvar teg. Takk, at tú doyði fyri meg. Eg opni dyrnar fyri tær og taki ímóti tær sum frelsara. Stýr tú lívi mínum. Ger meg til tann, tú vilt hava meg at vera. Amen. Nú tú hevur biðið hesa bøn og boðið Jesusi inn í lív títt, kanst tú vera vissur í, at hann kom. Tí hann hevur lovað at koma, um vit biðja um tað. Ver eisini vissur í, at synd tín er strikað, og at tú ert barn Guds og eigur eitt ævigt lív. Ynskir tú til fulnar at njóta tað lív, Jesus býður, far so hvønn dag til hansara í bøn. Les hansara orð og síggj hansara ætlan við lívi tínum. Halt teg afturat øðrum, ið fylgja honum, og hav altíð hansara undurfullu lyftir í huga. Eg skal aldri fara frá tær og aldri sleppa tær. Og eg eri við tykkum allar dagar, alt til veraldarenda.